Mina olen kopsuõde Triin ja tutvustame hingamisteede funktsionaalseid uuringuid. Hingamise uuringud on vajalikud selleks, et mõõta, kuidas teie kopsud töötavad ja nende järgi saab hinnata, kui palju te suudate õhku sisse ja välja hingata, kui kiiresti te seda teete, hinnata, kuidas hapnik liigub kopsukoest verre ja nad näitavad ka allergilist põletikku hingamisteedes. Arst on määranud teile hingamise uuringud selleks, et leida köha, hingelduse, vilistava hingamise põhjus, jälgida kopsuhaiguse kulgu, hinnata, kui hästi teile määratud ravim töötab või hinnata kopsude tööd enne planeeritud kopsuoperatsiooni. Hingamisteede uuringuid ei tehta pärast hiljuti tehtud silma, kõhu või rindkere operatsiooni, tugeva rindkere valu korral, vahetult peale ägedaid südameprobleeme ja hingamisteede ägeda infektsiooni korral. Uuringud on üldiselt ohutud. Te võite jätkata tavapäraseid tegevusi kohe pärast uuringuid. Osadele inimestele võib uuringute tegemine tunduda raske ja väsimustunne pärast uuringuid on normaalne. Uuringute kestvus on umbes 20-45 minutit. Mõnel patsiendil võivad uuringud põhjustada ebamugavustunnet. Pearingluse hingelduse tekkel puhake katsete vahel nii kaua, kui te seda vajate. Köha korral katke suu salfrätiga. Informeerige alati uuringu õde ebamugavustunnetest. Spirograafia on kõige sagedamini kasutatav kopsufunktsiooni uuring ja see mõõdab, kui palju õhku te suudate sisse ja välja hingata ning kui kiiresti te suudate välja hingamise teostada. Jälgides täpselt õe poolt antavaid korraldusi, õnnestub teil uuringut õigesti teostada. Mugavad riided võimaldavad sügavat hingamist. Ärge sööge suurt einet vähemalt 2 tundi enne uuringut, sest see võib takistada sügavat hingamist. Hoiduge suitsetamisest vähemalt 1 tund ja raskest treeningust 30 minutit enne uuringut. Uuringupäeva hommikul ärge võimalusel kasutage oma sissehingatavaid ravimeid. Enne uuringut külastage toaletti. Õde mõõdab teie pikkuse ja kaalu. Uuring tehakse istudes. Istuge toolile sirge seljaga. Mitte toetada selga vastu seljatuge, lõug veidi ülespoole ja asetage jalad kõrvuti. Eemaldage suust uuringut segavad esemed, näiteks lahtised hambaproteesid, närimiskumm. Seejärel sulgege nina klambriga ja asetage huulik suhu, haarates sellest tihedalt huulte ja hammastega. Alustage tavaliste hingamistega läbi suu. Seejärel teostage sügav ja kiire sissehingamine, mille järgselt hingake välja nii kiirelt, tugevalt ning pikalt kui vähegi jõuate. Seejärel hingake uuesti hoogsalt sisse, eemaldage huulik ja ninaklamber ning puhake. Sisse- ja väljahingamised peavad olema teostatud maksimaalse pingutusega ehk nii tugevalt kui te vähegi suudate. Ilma piisava pingutuseta uuring tulemust ei anna. Uuringu käigus teostatud hingamine ei sarnane tavapärasele hingamisele. Vajalik on järsk hingamine. Sageli on vaja teostada spirograafia koos ravimtestiga. Selleks annab õde teile läbi spetsiaalse vahemahuti sisse hingata ravimit, mis laiendab teie hingamisteid. Umbes 10-15 minuti pärast palutakse teile uuesti korrata spirograafiat, et näha, kas ravim avaldas toimet hingamisteedele. Ühe uuringu ajal peaksite sooritama 3 sarnast mõõtmistulemust. Sageli on vaja selle saavutamiseks teha rohkem katseid.